Hai guys, kita ketemu lagi di channel burung-burung dari daun. Kita akan membuat ini bahan-bahannya. Pertama kita siapkan daun dan lidi. Kita akan mensobek ini satu dan dua ini. Kita harus pelan-pelan mensobeknya. Ini kita akan menjadi bagus sekali nih guys. Oh guys, maaf saya akan mengambil daun lagi ya. Tunggu dulu. Itu guys, waktunya kita ngambil daun lagi. Ini guys, burung yang udah jadi guys. Kita akan, itu ada anak yang cari daun lagi. Hai, aku punya burung guys. Hai guys, kita akan buang daun ini guys. Ini guys, kita buang daun ini guys. Ini udah rusak guys. Kita buang aja guys. Ini dah guys, kita sudah menemukan ini. Kita robek pelan-pelan saja. Seperti tadi guys. Ini yang kita sudah jadi. Kita buat yang sudah jadi ini adalah guys. Oke, itu lagi buat. Kamu penasaran cara buatnya? Oke. Ini kita akan. Itu bukan guys. Bukan cara gitu guys. Gini ya? Ya. Lepasin sih. Nggak dilepasin, bikin dia lagi. Sini enggak tak kasih tahu. Iya sini tak kasih tahu, nanti pasang tekuk sana bersana, yang lemes bawa sini dek. Yang tekuk sini. Sini makanya susi dek. Ini loh gini langsung. Si adik nanti meetingnya sini. Kan masih ini loh bikin video. Oh gitu. Jangan kakak itu sana yuk nyari lain. Itu guys, lagi marah-marah guys. Kita akan gini mencarinya guys. Sudah guys, ini sudah jadi. Tapi ini jelek sekali. Bisa guys. Kita akan disobek. Guys, ini ternyata sudah jadi guys. Kita sudah membuatnya guys. Kita sudah membuatnya, ternyata sudah jadi guys. Kita akan menempelkan dia ke sini. Menempelkannya dia ke sini dulu. Kita akan menempelkannya ke sini. Up guys. Up. Dan sudah jadi. Tinggal kita gini-ginikan saja, sudah jadi. Bye bye. Sampai ketemu lagi.